الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم. ХӀара дакъа ду, чӀогӀа коьрта дакъа ду хӀара, бусулбанийн хьурмат лардар, церан хьакъаш билгалдар, цаьрца къинхетаме хилар, кӀеда-мерза хилар дуьйцуш. قال الله تعالى, Дала боху: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. ТӀаккха: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه, боху Дала. Ша де аьлла долуш долу хӀуманаш, хьаьж белхаш кхочушдар, йина чӀагӀо кхочушъяр, тӀаккха тӀаваф дар КаӀбат гондахь. И Делан хьурматаш уьш даздар, уьш даздеш волуш волу стаг, Дала ма де аьлларг Ӏаддитарца, цо де аьлларг дарца, цунна иза дика ду хьуна боху Далла гергахь. Цунна иза дика ду хьуна Далла гергахь. Иштта Дала боху: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ТӀаккха ша хьахийна долуш долу хӀума, шуьга омар де, шуьга омар дина долуш долу де аьлла, шу гена довла аьлла долуш долу хӀуманаш, цӀуйшна Ӏибадат дарх, харцдерг дийцарх, тавхьид тӀехь хила дезаш хилар, хӀинца и Делан шаӀаирш, аша уьш езъяр, иза Делах кхерарх ду хьуна боху. Цундела Дала Ӏазза ва Джалла хӀиттийна долу дозанаш, уьш даздар, уьш лардеш хилар стаг, иза Делах кхерарх ду иза. Делах кхерарх ду иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийна дерг, цуьнан дозанаш лардан деза вай, уьш даздан деза вай. Иштта Дала боху: ولا تحزن عليهم, хьо ма хила хьо царна гӀайгӀане, то есть керста нахана, цара ийман ца диллера аьлла, гӀайгӀане ма хила хьо боху. واخفض جناحك للمؤمنين. Хьайн агӀо охьатаӀаелахь муъмин нахана. Бохург хӀун ду? Бусулба нахаца кӀеда-мерза хилалахь, къинхетаме хилалахь цаьрца бохург ду иза. Дала омар динарг пайхамаре иштта, цуьнга динарг вайга а ду иза. Цундела бусулба стегаца кӀеда-мерза хилар, къинхетаме хилар, иза Дала вайга хила аьлла омар динчу хӀуманах ду. Иштта Дала боху: ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Цхьа дегӀ, масалан, дийна волуш волу стаг, цхьа са дийна волуш волу стаг, цхьа а чӀир эцарна а доцуш, я бохам барца, иза баккъалла а цо дийна адам, долла адам дийча санна ду хьуна боху. Цундела бусулба стаг ахь вийча долла адам дийча санна. Абу Мусас боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Бусулба стаг кхин бусулба стагана и муха ву хьуна аьлча, гӀишло санна ву иза. Иза шен ши куьг, وشبك بين أصابعه, шен пӀелгаш чучча а дахийтина, куьйга пӀелгаш чучча а дахийтина, пайхамар элира: иштта вовшаха чӀагӀво хьуна цо аьлла. ЦӀенов хьалдича, масалан, ахь кибарчиг кибарчигана тӀехула юьллу ахь, юкъа цемент юттахь, масалан. Эцу хӀумано хӀун до? ЧӀагӀбо и пен, и гӀишло, фундамент, цу тӀехула, масалан, пен, цу тӀехула тхов. Иштта бусулба нах вовшаха гӀортоллу иза, вовшаха чӀагӀбо цара. Иштта хила безаш бу бусулба нах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар аьлла: من مر في شيء من مساجدنا, вай маьждигах цхьаъ тӀехволуш хилахь, أو أسواقنا, я вай базарш юккъахь цхьаъ тӀехволуш хилахь, ومعه نبل فليمسك, цуьнца нагахь санна стрела а балахь, кхуш болу пха а балахь, иза хьаоьцийла цо боху шега. أو ليقبض على نصالها بكفه, я цу дӀакхуш болу пха, стрела буй цунна, и буьхьигаш юй ира йолуш йолу, я цу тӀе куьг дуьллийла цо боху. ХӀунда? أن يصيب أحدا من المسلمين منها بشيء. Бусулба стагана цхьанна зе ца хилийтархьама. ТӀехволуш стрела хьакхабелла цхьа хӀума ца хилийтархьама. Оццул чӀогӀа ду бусулба стеган хьурмат лардан дезаш. Бусулба стеган хьурмат лардарх ду иза. Маьждиг чу воьдуш, масалан, базар воьдуш, стрелаш оллина хьо воьдуш хилча, масалан, букъ тӀе. Стрелаш ира ду, дӀахьакхавелла сагана хьакхавелла там бу, цунна и зе ца дан. Иштта эцу хӀуманна юкъадогӀу, кхин мел долуш долу бусулба нахана зе хуьлуш долу хӀума бусулба саг лардан дезаш ду, нахана зе ца дан. Цхьаволу саг шена там хилчхьана гондахь мел верг велчий башха ца хеташ хуьлу-кх. Иштта хила везаш вац бусулба саг. Шена сагатта ма-дарра, шен бусулба вежаршна сагатта дан дезаш ву иза. НуӀман ибн Башира баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم. Бусулба нах уьш муха бу хьуна аьлча, церан вовшах дукха безарехь, вовшах къинхетам барехь, кӀеда хиларгахь церан масал муха ду? مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Иза цхьа дегӀ санна ду-кх. Бусулба нах цхьа дегӀ санна бу. Цхьа меже лазъяьлчи, важа кхин мел йолуш йолу меже, иза дегӀан меже лазадолу цунна. Наб ца ярца, дагар хӀоттарца, масалан. Иштта ву бусулба саг, иштта хила безаш бу бусулба нах. Иштта Абу ХӀурайра баха, قال, Абу ХӀурайрас баха: قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي. Пайхамар шен йоӀа кӀант Хьасан, цунна оба яьккхира цо, Ӏели кӀантана, Хьасан, хьаэцна оба яьккхира цо. وعنده الأقرع بن حابس. Цунна гергахь АкъраӀ бну Хьабис вара, сахьаби. Цо элира: إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم أحدا. 10 кӀант ву сан, цхьанна а царна оба ца яьккхина ша, батт яьккхина яц ша, элира цо. Тахана а хуьлу-кх цхьаверг, шен берашна цхьа гуттар гена волий, цхьа чӀогӀа дистанци латтош. Да, нахана хьалхахь дерг, воккхачунна хьалхахь дерг, да-нана хьалхахь дерг, и вай Ӏадатехь дерг, Ӏурфангахь дерг, и лело деза, лардан деза. Амма цхьа ша висчи, хуьлий цхьа гуттар а дона, цхьа мостагӀа санна хуьлу-кх цхьадолу адам шен беран, иштта хила ца веза. Эцу стага элира, пайхамара шен йоӀа кӀантана оба йоккхуш гичи, шен 10 кӀант ву, ша-м ца йоккху царна цхьанна а оба аьлла. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Пайхамар цуьнга дӀа а хьаьжна элира: من لا يرحم لا يرحم. Къинхетам беш воцчух къинхетам бийр бац. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Ӏаишат дуьйцу: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна тӀебаьхкира гӀум аренгахь Ӏийна болу Ӏарбой, бедуинаш. فقالوا, цара элира: أتقبلون صبيانكم؟ Шайн берашна оба яккху аша аьлла. Шайн берашна батт йоккху аша аьлла. То есть цхьа шогаллехь, халонгахь Ӏаш ма бай, эрна арахь Ӏаш болу, гӀум арехь Ӏаш болу нах, пустынашкахь Ӏаш болу нах, тӀаккха церан амал ю чӀогӀа, шога ю церан амал, цхьа беран батт йоккхуш, и хьостуш, и хӀумаш дац церан. Цецбевлла уьш: أتقبلون صبيانكم؟ Шайн беран батт йоккху аша аьлла. فقال: نعم, элира пайхамар. قالوا, цара элира: ولكنا والله ما نقبل. Делахь оха-м ца йоккху хьуна, валлахӀи, тхан берашна батт аьлла. Пайхамар элира: أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة؟ То есть сан хӀун карахь хир ду, бо ас хӀун дийр ду шуна, АллахӀ Дала шун дег чуьра къинхетам дӀабаьккхина хилча? Шун дег чуьра Дала къинхетам дӀаэцна хилча, ас хӀун дийр ду, сан хӀун карахь ду? То есть сан хӀун бехк бу боху шу къинхетаме ца хилча и дегнаш, Дала шун дегнаш чуьра къинхетам дӀабаьккхича, сан хӀун бехк бу бохуш санна. Иштта Жарир ибн ӀабдиллахӀа баха: قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. Нахах къинхетам беш воцург, цунах АллахӀа къинхетам ма бойла аьлла. ДоӀан гергахь маьӀна дала йиш ю цунна, я АллахӀ Дала къинхетам бийр бац цунах аьлла. Иштта доӀан маьӀна дала йиш ю цунна. بمعنى الخبر. وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, иштта пайхамар элира: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف. Шух цхьаъ ламазан хьалхаваьлча, нах шена тӀаьхьахӀиттина волуша, ламаз дайдойла цо баха, дукха дах ма дойла цо иза. فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير. ХӀунда аьлча шуна тӀаьхьахӀоьттинчарна юкъахь гӀийланиг ву, цомгуш верг ву, воккха стаг ву хенан. وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Амма ша хӀоьттина цо и ламаз дечу хенахьа, шена ма-луъара дахдойла цо иза. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла, وذا الحاجة. То есть шуна тӀаьхьахӀоьттина цхьа хьашт да а ву, цхьа шен хӀуманга ваха везаш, сиха волуш стаг хуьлу там бу. Цундела ламаз дукха дах ма де аьлла. То есть и ламаз дайдар бохуш дерг хӀун ду, пайхамар ма-дарра ахь дичхьана, цхьаболчу нахана и деха хетахь, иза дайдар ду. Иза доцца ламаз дар ду, дукха дахдар доцуш. Цхьаволчунна махь, масалан, сурат, масалан, Икъра ахь дешча, Аъла ахь дешча, масалан, я Шамс ахь дешча, масалан, или Ӏалакъ сурат, Икъра ахь дешча, цхьаволчунна иза а деха хета. Но иза-м хьуна деха хетарх деха дац. Цундела и ламаз дац де бохуш дерг, именно и аьлла волуш волу пайхамар ша ма ву дац дина хьовса вай. И ламаз шена тӀаьхьа хӀиттина нах болуш. Оццул вай дичхьана ламаз дац динарш ду вай, ламаз дах ца динарш а ду вай. Ламаз дахдар бохуш дерг царна гергахь тан, вайна гергахь санна дац иза. Цара дӀа а хӀуттий, Бакъара, Алу Ӏимран, Ниса сурат доьшуш хилла дӀа а хӀуттий. Шаьш ламаз дечу хенахь. Цхьаволчо хьалха ваьлла МуӀазо, цундела Бакъара сурат деш тӀаьхьа волчунга ла ца делла иза. Дукха шен цу кӀадвина цо, пайхамаре и арз динчул тӀаьхьа цо дукха дахдина аьлча, пайхамар ма аьлла цуьнга: «أفتان أنت يا معاذ؟» Хьо, МуӀаз, хьо фитан деш ву нахана, то есть. Суратул Лайл, я иштта и сурат деша аьлла, пайхамар билгалдаьккхина цунна. Деха сураташ ма деша, хьо волуш хьайна луг де. Цундела деха аьлчи царна гергахьа, тахана вайна гергахь кхеташ дерг дац. Вайна цхьаболчу нахана деха аьлчи, масалан, Фалакъ дешча цхьаволчунна деха хета, иза дац дехниг. Ткъа гуттар дах ца дар ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра ахь ламаз дой, со ахь ламаз дан ма-деззара дина. Дах ца дина, иза дукха ледарло йолуш дац ца дина, иза дан ма-деззара хаза суннатехь ламаз дина-кх. Хьуна тӀаьхьахӀоьттинчарна и деха хетахь. Так, хӀокху хьадисехь вайн коьрта лууш дерг хӀун ду? Гой, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа сагат ву бусулба нахаца, мел кӀеда ву иза, церан хьакъаш лардар, церах къинхетам беш. Ламаз дукха дах ма де боху, шуна тӀаьхьахӀоьттина цомгуш верг хуьлу, гӀийланиг хуьлу, воккханиг хуьлу. Цхьа сиха шен цхьа хьаштан да хуьлу. То есть ламаз хьокъехь а, вай Далла деш долу ламаз хьокъехь а, иза вай дах ца до, хӀунда и тӀаьхьахӀиттинчу нехан церан бакъонаш ларъярца, церах къинхетаме хиларца. ТӀаккха ламаз доцуш кхидӀа долу хӀумангахьа кхин а тӀех чӀогӀа хьакъ ду вай нахаца къинхетаме хилар, бусулба стагаца къинхетаме хила везаш хилар. Ӏаишат дуьйцу, قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدع العمل, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла Ӏамал юьтура хьуна цо, وهو يحب أن يعمل به, и Ӏамал шена ян луушехь. ХӀунда юьтура техьа цо? خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم. Ша и йина йолуш йолу Ӏамал нахана ган а гина, цара и Ӏамал ярна кхоьруш, тӀаккха Дала царна и фарз ярна кхоьруш. И фарз йича цаьрга и дӀаяхьалур ма яц. Цунах кхоьруш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа Ӏамал ян а лууш, амма ша и йича, кхечу наха а йир ю, нах и я буьйлабелчи, Дала царна фарз дийр ду иза аьлла. Цунах кхоьруш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал юьтура хьуна боху. СубхьаналлахӀ, ма къинхетаме хилла-кх и вайца. وعنها رضي الله عنها, иштта Ӏаишата дуьйцу, قالت, цо элира: نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийра, дихкира тӀекӀал марха кхаба, то есть дастаза доцуш, ши де, масала, марха хӀотта а хӀуттуш, кхаба ца магийра цо. رحمة لهم, царах къинхетам беш. فقالوا, цара элира: إنك تواصل, хӀай Делан элча, ахь ма кхобу тӀаккха иштта аьлла. Пайхамар элира: إني لست كهيئتكم, со шу санна вац. إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. То есть ас буьйса йоккху, Дала суна даар ло, малар ло аьлла. Нававис боху, معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? يجعل في قوة من أكل وشرب. То есть Дала суна хӀума йиъна, хӀума мелла а волчу стеган санна ницкъ ло шена бохург ду иза боху. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къатадас боху, пайхамар элира: إني لأقوم إلى الصلاة وأريد أن أطول فيها. Ламазе дӀахӀутту со, и ламаз дахда а лууш. فأسمع بكاء الصبي. ТӀаккха берийн делхар хеза суна. فأتجوز في صلاتي. ТӀаккха и ламаз дукха дах ца деш, дацдо ша. كراهية أن أشق على أمه. Эцу беран нанна хало ярна кхоьруш. Эцу беран нанна хало яр ца дезаш. СубхьаналлахӀ. Иштта Джундуб ибн Ӏабдиллас боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: من صلى صلاة الصبح, ша Ӏуьйра ламаз динарг, فهو في ذمة الله, Иза Делан Ӏуьналлехь ву шуна иза. Делан аманат кӀелахь ву шуна иза. «فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء». Дала шу ма лоьхийла, аша цунна, цо шена тӀелаьцна долуш долу хӀума аша доха а дина. Ма лоьхийла цо шу боху. Шуьгара чӀир ма оьцийла цо боху санна. Цуьнан маьӀна иза билгалдоккхур ду вай, хьадис деш девллачул тӀаьхьа. И шайгара ма долийтийла аша. Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг, иза Дала шен куьйга кӀел лаьцна ву хьуна. Делан Ӏуьналлехь ву хьуна иза. «فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه». Дала шен, масалан, чӀагӀо ша шен куьйга кӀел лаьцна волуш волу стагана цхьаъ дан а дина волуш волу стаг, Дала и лахахь, цунна тӀекхуьур ду хьуна Дала ша цунна дан лиънарг. «ثم يكبه على وجهه في نار جهنم». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и стаг жоьжахати чу кхуссур ву хьуна. Цу хьадисан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Цу хьадисан маьӀна ду, Ӏелам наха боху, стаг фарз ламазаш лардеш хилар, и цу стеган ийман хиларх ду хьуна, Ӏаламаташах ду хьуна иза боху. ТӀаккха хӀокху хьадисехь Ӏуьйра ламаз, и жамаӀатехь деш волу стаг, и цуьнан хьал доккха хилар билгалдоккхуш, Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг, «فهو في ذمة الله» боху, и Делан Ӏуьналлехь ву хьуна иза. «أي في أمانه وضمانته», Дала шена тӀелаьцна ву иза, цуьнан аманатехь ву хьуна иза боху. Ӏуьйра ламаз къастийна кхидолу ламазашна юккъара, хӀунда аьлча иза хала долан дела. Цу тӀехь и даим лардан а хала долан дела. И лардеш волчу стага цуьнан ийман билгалдоккхуш. Цундела Делера къаьсттина Ӏуьналла ду цу стагана деш дерг. Цу стагана деш дерг. Цундела Дала шен Ӏуьналле кӀел лаьцна волуш волу стаг Делан Ӏуьналла дохо ма гӀерталахь. Делан чӀагӀо йохо ма гӀерталахь. Кхузахь шиъ маьӀна ду боху Ӏелам наха. الأول, дуьххьарниг, أن من صلى الفجر فقد أخذ من الله أمانا. Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг, цо Делера шена кхерамазалла эцна хьуна. فلا ينبغي لأحد أن يؤذيه أو يظلمه. Цундела Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина волуш волу стаганна цунна зе ма делахь я зулам ма делахь. فمن ظلمه أو آذاه, цу стагана Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина волчунна зулам динарг я цунна цхьа зе динарг, فإن الله يطالبه بذمته. Дала и стагера барт хоттур бу, цуьнга бекхам бийр бу, шен чӀагӀо, шен лайна, шен куьйга кӀел лаьцна волуш волу, и шен лайна, шен елла йолуш цунна и кхерамазалла цо йохор бахьана долуш. И бохург хӀун ду кхечу агӀор аьлча, Ӏуьйра ламаз дина цхьа стаг, маьждиге ваха иза, Ӏуьйра ламаз ди цо жамаӀатехь. И стаг Дала къаьсттина шен куьйга кӀел лаьцна ву хьуна боху. Шен къаьсттина болуш волу кхерамазалла цунна яларца. Ша деш ду вай Делан куьйга кӀелахь, ша деш ду вай Делан карахь. Лууш дерг хӀун ду? Амма цу стагана Дала къаьсттина кхерамазалла елла, безопасность елла. Дала цунна паргӀато елла, чӀагӀо елла шегара. ТӀаккха ас, масалан, цхьа стаг, хӀара сан куьйга кӀелахь ву шуна, хӀокхунна хӀума ма делаш аьлча, хӀума а дийр дац-кх вай, дац-и? Масалан, со цхьа паччахь хилча, чӀогӀа стаг хилча. ТӀаккха Дала шен куьйга кӀел лаьцна волуш волу стаг, шен къаьсттина цунна кхерамазалла цунна елла хилча, цунна муха дийр ду тӀаккха зулам? Цунна зулам дан мила вахьар ву? И Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина хьавогӀуш волу стагана цунна зе дарх ларлолахь. Цунна зулам дарх ларлолахь. Ахь цунна зулам дахь, Дала хьоьга хьо лохур ву хьуна тӀаккха Дала. Хьуна бекхам бийр бу хьуна бохург ду иза. И дуьххьара маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна хӀун ду? لا تتركوا صلاة الصبح. Ӏуьйра ламаз ма дита бохург ду. فينتقض بذلك العهد الذي بينكم وبين ربكم. Аша и Ӏуьйра ламаз дитахь, шуний Даллий юккъехь йолу чӀагӀо йохур ю, فيطلبكم به, тӀаккха Дала шуьга барт хоттур бу аша йохийна чӀагӀо бахьана долуш. فمن فعل ذلك يدركه الله. И барт бохийнарг Дела цунна тӀекхуьур ву бохург ду, Дала дӀалоцур ву иза. ويكبه في نار جهنم. ТӀаккха и Дала жоьжахати чу кхуссур ву. Цундела кхузахь билгалдолуш дерг хӀун ду, и шиъ маьӀна хьадисах кхетчи, Ӏуьйра ламаз иза деза хилар, Ӏуьйра ламаз дитина волуш волу стаг, иза Дала шен къаьсттина болуш болу цунна кхерамазалла ло-кх цунна. Дала кхерамазалла лелош волуш волу стеганна коча гӀерта мегар дац, зе дан мегар дац. ШолгӀаниг Ӏуьйра ламаз дита мегаш ца хилар, ахьа и дитахь, хьуна Далла юкъахь йолуш йолу чӀагӀо йохийнарг санна ву хьо. Цундела хӀокху хьадисехь болу пайданаш: стаг ламаз, Ӏуьйра ламаз дар жамаӀатехь. Иштта иза Ӏуьйра ламазан дозалла. ХӀунда аьлча Дала шен доккха хир долуш долу диканна кӀел лоцуш ву иза, кхерамазалла луш ю цунна, Делан зиммат кӀелахь ву иза. Иштта Делан дика хир болуш болу лай, къаьсттина шайн ламазаш лардеш, шайн жамаӀат лардеш, Ӏуьйра ламаз лардеш, жамаӀатехь деш болу нахана хьо зедарх ларлолахь, Дала чӀир оьцур ю хьоьгара. Делан чӀирах хьо вер а вац хьуна. Цунах хьо кӀелхьарвала меттиг бац хьуна. Хьо дохко ваьлла цу Деле тевжичий бай. Ведда хьо кӀелхьарвер ву, дӀалечкъа хьо кӀелхьарвер ву боху бакъ дац хьуна. Цундела хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Ламаз деш, хаза шен ламаз, Ӏамал-Ӏибадат еш волу стаг, бусулба стаг, дика стаг ларлолахь, цунна зе дарах, цунна новкъарло ялахь, ярах, Дала бекхам бийр бу хьуна, хьо цунна зе дан воллахь, цунна залам дан воллахь. Дала вуьтур вац хьуна, шен герга баьхкина болу шен эвлаяашна хьо зе деш. Иштта Ибн Ӏумарс баха: «المسلم أخو المسلم». Бусулба стаг, пайхамар элира, бусулба стаг шен бусулба стеган ваша ву иза. «لا يظلمه ولا يسلمه», цо цунна зулам дийр дац, цо и дӀалур вац. «من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته». Шен бусулба вешан хьашт кхочушдеш верг, Дала эцу стеган хьашт кхочушдийр ду. «ومن فرج عن مسلم كربة», бусулба стагера цхьа бала дӀаайбинарг, «فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة». Дала къематдийнан баланашах, халонашах хьоьгара дӀааййийр ю хьуна. Халонаш, баланаш хьоьгара дӀабоккхур бу хьуна. Тахана ахь дуьнен чохь ван цхьана бусулба стагана гӀуллакх дикхахь, цхьа халонгахь ву иза, цу халонгера кӀелхьарваьккхикхахь, и хало цунах дӀааййикхахь, цунна гӀо дикхахь, АллахӀ Дала къематдийнахь хир йолчу халонашах хьалхавоккхур ву хьо. «ومن ستر مسلما», бусулба стаг ша хьулвинарг, цунна къа, цуьнгара даьлла долуш долу сакхт хьулдинарг, «ستره الله يوم القيامة», АллахӀ Дала хьулвийр ву иза, цунна къинош хьулдийр ду къематдийнахь. Цунна Дала гечдийр ду бохург ду иза. Дала хьулвийр ву иза, цунна геч а дийр ду Дала. Тахана санна, и даьлларг нахала даккха гӀерташ хан хила а хиллийта аьлча санна, чӀогӀа тамашийна хан ю вайн тахана, вай дехаш дерг. ХӀума доллушехь сразу нахала доккху иза. А тахана нахала даккхар хьалха нахала даккхарал а чӀогӀа хийцаделла. Хьалха ма юьртахь, лулахь ме ца хууш дерг тахана дуьненна а хууш тӀедолу. И нахала мел долу а, и дуьххьара и нахала даьккхинчун къа алсам хир долуш ду. Цундела цхьа хӀума нахера даржош волчу стеган сакхташ массарна а гуш хуьлу иза. Дала дуьнен чохь билгалдоху цу стеган сакхташ. Абу ХӀурайрата баха: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар элира: «المسلم أخو المسلم». Бусулба стаг шен бусулба стеган ваша ву хьуна. «لا يخونه», цунна ямарт хир вац хьуна. «ولا يكذبه», цунна харцдерг дуьйцур дац цо. «ولا يخذله», гӀо доцуш тесна вуьтур вац цо иза. «كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه». ХӀора стаг бусулба стаг, кхечу бусулба стагана, цунна цӀий, цунна даьхний, цунна сий хьарам ду хьуна. «التقوى هاهنا». Делах кхерар хӀокхахь ду, элира пайхамар, шен даг тӀе пӀелг хьажийна. «بحسب امرئ من الشر», бусулба стагана вонах кхачам бу хьуна, то есть хӀара мекхи вон ца хилча, тоьар долуш цунна. Бусулба стагана вонах кхачам бу хьуна, «أن يحقر أخاه المسلم», шен кхин волуш волу бусулба стага иза сийсазвар, иза лахара хетар. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина, حديث حسن ду аьлла цо. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу, пайхамар элира: «لا تحاسدوا». Вовшах хьагӀнаш ма лелае. Ма лелае хьагӀнаш баха вовшах. Тахана ма нах хьагӀах буьзна буй те аьлча санна хьагӀнаш ю нехан. Церан маттехула хьан гучудолу хьуна иза. «ولا تناجشوا». Вовшах йохк-эцар йоха ма е. Бохург хӀун ду? Масалан, цхьаъ кхайкхам беш ву-кх, хӀума оьций бохуш. Юхкуш волу, базарахь хӀума юхкуш ву, нажаш бохучун масийтта маьӀна ду. ТӀаккха цхьаъ даладо, хӀума юхкуш ву стаг. Хьан тӀе а вогӀий, кхечо эца гӀерташ воцуш я эца лууш а воцуш, ша хӀоккхул ло хьуна, шена оццулах лойхьа олий, цу стеган мах хьалабоккху-кх цо. Цунна бакъ боцуш болу нах мах хьалабоккху-кх цо. Иза а ма леладе боху пайхамар. ولا تباغضوا. Вовшах оьгӀаз ма иха боху. ولا تدابروا. Вовшах букъ ма бетта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Йохка-эцар лелочу хенахь, цхьамма юхкуш йолу хӀуманна цунна тӀехула валий, цунна мах бохош хӀума ма йохка. وكونوا عباد الله إخوانا. Бохург хӀун ду, масалан, со цхьа юхкуш цхьаьнца барт хила волуш ву, огара цхьаьнга хьакхойкху, соьгахь кхин а йогӀур ю хьуна, хьан волахь олий. وكونوا عباد الله إخوانا. Хилийша Делан лай вежарий болуш. МостагӀий болуш ма хилийша, вежарий болуш Делан лай хилийша. Иштта маьӀна а долу, шолгӀа маьӀна хӀай Делан лай хилийша вежарий аьлла маьӀна а долу. المسلم أخو المسلم. Бусулба стаг бусулба стеган ваша ву. لا يظلمه, цо цунна зулам дийр дац. ولا يحقره, цунна и лахара хетар вац. ولا يخذله, гӀо доцуш тесна вуьтур вац. التقوى ها هنا. Делах кхерар хӀоккхахь ду аьлла. يشير إلى صدره ثلاث مرات. Кхузза шен накхана тӀе пӀелг хьажийра пайхамар, хӀоккхахь ду Делах кхерар аьлла. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Кхачам бу стагана вон хиларгахь, цо шен бусулба ваша цунна лахара хетар. И охьатаӀавар цо, и сийсазвар. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. ХӀора бусулба стагана кхечу бусулба стеган цӀий а, даьхний а, сий а хьарам ду. Иштта Анаса боху, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Шу кхоччуш ийман диллина ма дац, шен вешина шена дезарг дезаш хиллалц стаг. То есть хьайна дезарг хьайн бусулба вешина хьо дезаш хиллалц. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу: حق المسلم على المسلم خمس. Бусулба стеган хьакъ кхечу бусулба стеган хьокъехь пхиъ ду. رد السلام. Салам юхадерзадар, цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла, хьаэцар. То есть салам хьаэцар. وعيادة المريض, цомгуш волчу хьажа хӀотта вахар. واتباع الجنائز, тезет тӀаьхьавазар. Бохург хӀун ду? Бусулба стаг велча, цо цунна тӀехь дакъа ламаз дар, и дӀаваллалц цунна тӀаьхьа вахар, и дӀавеллачул тӀаьхьа цунна къинхетам бар доьхуш, гечдар доьхуш доӀа дар, и бохург ду иза, тезет тӀаьхьавазар аьлча. Ва иза бусулба стеган хьакъах ду. وإجابة الدعوة, кхайкхинче вахар. وتشميت العاطس, стаго хьарчам тоьхча цунна доӀа дар. Масалан, «Ярхьамукаллаху» аларца. Кхечу риваятехь аьлла: «حق المسلم على المسلم ست», аьлла. Бусулба стеган хьакъ кхечу бусулба стеган хьокъехь ялх ду аьлла пайхамар. «إذا لقيته فسلم عليه», и хьайна дуьхьал кхетча салам ло цунна. «وإذا دعاك فأجبه», цо кхайкхича жоп ло цунна, гӀо цига. «وإذا استنصحك فانصح له», хьайга хьехар дехча хьехар де цунна. «وإذا عطس», цо хьарчам тоьхча, «فحمد الله», цо Дела хьаха а вичи, то есть Аллахьан хастам бичи, «Алхьамдулиллахь» аьлчи, «فشمته», цунна доӀа де ахь. Диканца цунна доӀа де ахь. Кхузахь цхьаболу Ӏелам наха хӀара подчеркнуть дина, хӀара билгалдаьккхина, хьарчам тоьхча «Алхьамдулиллахь» ала дезаш хилар. Цо и ца алахь, тӀаккха цунна доӀа дийр дац аьлла. «وإذا مرض فعده», и цомгуш хилча, и волчу хьажа хӀотта гӀо хьо. «وإذا مات فاتبعه», и велча цунна тӀаьхьа ваза хьо. То есть и дӀаволлалц цунна тӀаьхьа докъа ламаз дарца, тӀаккха и кешнашка дӀа а вахана, и дӀаволлалц цига вахар. وعن أبي عمارة البراء بن عازب قال: قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тхойниг, тхой ворхӀ хӀума де аьлла омар дира цо, ونهانا عن سبع, ворхӀ хӀума ма де аьлла нахью дира цо. أمرنا بعيادة المريض. Цо тхоьга омар дира, цомгуш волчу стаг волчу хьажа хӀотта гӀо аьлла, зерате гӀо и волчу. واتباع الجنازة, веллачу стагана тӀаьхьавазар, тезете вахар тӀаьхьавазар. وتشميت العاطس, хьарчам тоьхча цунна доӀа дар. وإبرار المقسم, дуй биъначунна и дуй кхочушбар. ونصر المظلوم, зулам хиллачу стагана гӀо дар. وإجابة الداعي, кхайкхинче вахар. وإفشاء السلام, салам даржадар. ونهانا, цо нахью дира тхоьга, عن خواتيم أو تختم, цо нахью дира тхоьга, цо дихкира тхойна, цо ца магийра тхойна мухӀар леладар, بالذهب, дашо мухӀар. وعن شرب بالفضة, Дети хӀуманна чуьра хӀума мала а ца магийра цо. وعن المياثر الحمر. Иштта цо ца магийра, ца магийнарг хӀун дара? Иза шолк ду, даре ду, и цӀе даре олуш долу. И даре муха ду, цу чу бамба а буьллий, тӀаккха я нуьйр еш санна, цу тӀе ваха хууш а хӀума хилла-кх иза эмкал тӀе тосуш. Дарех. Цунах нахью дира цо. وعن القسي. Къисси иза цу шолках еш цхьа вид ю. Цхьа дакъа ду иза цу дарех духар. Иза ца магийра цо. وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. Иштта цо ца магийра тхойна даре, шога долуш долу даре. То есть иза ша дерг вид, ша ерш вид шуьйша цу шолки. Цара цу хенахь лелош хилла цӀена долуш долу шолк ду иза. НӀаьно деш долу шолк ду иза. Но искусственный цхьа шолк а доцуш, просто шолк ду аьлла цхьа кӀеда деш долу шолкаш дац кхузахь дуьйцуш дерг. Вай Булугъул Марам тӀехь более подробно дийцина вай шолк лело магар, ца магар, и мел мега, хӀун мега цуьнга дарсе ладогӀа. Иштта пайхамар ца магийра, وإنشاد الضالة, яйна хӀума кхайкхар. То есть маьждиг чохь яйна хӀума кхайкхар ца магийра цо. ТӀаккха кхо билгалдехи вайна хӀокху хьадисаш бусулба стеган хьакъ лардан дезаш хилар, бусулбанех вовшах долуш долу хьакъаш, вовшах лардан дезаш долу хӀуманаш, цунна хьурмат доккха хилар билгалдехи вайна. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.